Hello, welcome back to my YouTube channel. Alam abangke nina si dolo, nangtum chini ma? Chini ke di. Tarapung si do, do nangtum. Patumi 11 o'clock si hem pen vang. Anke dak jo ko-an 6 ne 7 ne si nanglelo he. Lamai nangtum ta chini jai po. Dak Tarapung hala news along ta theklongpo nangtum, hala Phirui Karchu ahem si vanglo. Alam abang ne ik nangchepadondun ahem pu ya he. Mane non mat ke chi pini chepadon ne chepadondelang sitame chepadonji aphan si pini lo. Ladak ahem la netum chepho cherolo la Phirui Karchu pu abang ke hedi. Tarapung apirthe ta hapu ason lo don atum. Inglong ta inglong o-e. Mane apirthe lapulo lang mesen hidi adang ke the patumi kevang arni ajo apor ke hidi ajo si nanglelo po hedi. Hidi ajo pen si nangpar ma hedi. Oh ke helo. Anke ha dak ha pu hem pen chevang ahut abang ke pu dak Borpung, Borpung pen ne vang, Borpung pen pu shortcut kevang hedi. Habit achak pi ding kere mesen nangpaklang patumi kevang ahut si nangpaklangpo pulo, kevang ahut si la vlogs nangvanpipo, video pini nangvanpipo pulo seta nangvanpi longledetlo. Lamang phone battery abang komre. Jo, lason lo. Nalo, nang. Thai pon lok lo ya. Nanglitum aphan nangpaklangji, nangpaklangji eson ahormu do ti don atum. Ning chekhang ne delo nangpaklang pu. Nanglitum theklong tahai lo, ba theklongledet tahai. Seta neli an theklongle pin ason lang. Alam abang ke lasi nanglitum aphan ta nangpaklang ponpon, neli ta adung damlang pu ya. Nelitum arong ke avedan mati laso ahormu. Ano de. Ghura ti don atum. Ghura. Non back camera pen lang-o, ladak ejon do. La ghura la. Patuvi pen ta dak si kok. Lamang ke. Ang jo. Solo army ta jang saya judi. Kechongkreng labang ke yo, chotong chongkreng rene. Lamang ke. Kaprek kaprek ado. Ta jo dak kedo ke la ya. So color me. Hapulom do yo. Patumi nangchetong or ke kaphere lo. Nangtur kloi kloi nangpu kaphere lo adung mane lason tovar nangkopo pini nangpu ya he. Di theklonglo bo. First time lang don atum ya. Chainong pensi koklo. Chainong koson ma, son ma. The abostu api abang ke hedi. Chainong pante latum the chet lam. Anke Tarapung apirthe ta ne lapu hedi nangpaklang padi ho. Nangdun ko-an pini ma. Lapu Tarapung piyong apirthe hedi. La-an pini re kiri kali. Mane tu soi sai pi hai. Ahem ari tu sila hai. Oh, lake akelok nangpaklangpo jo. Jo don atum lake akelok lo. Pura akelok. Hai, hai. Alam abang ke hedi. Puna thu ghura do. Jongsi nangtum hedi. Ghura kelangji, jongsi ahur ahur jat kelangji. Ekdom lai jon vet aphan chot kali, ekdom lapu do uyat ni, uyat nanglang pulote lapu vang-o, Tarapung vang-o, neli ta alam abang ke ne ik long nangdunlo jalo, ako ghura ta nanglangdunlo jalo si kevanglo don atum. Jo, lata jon lo ke. Coffee color. hedi, langmepik hedi. Chethap kangtung ta hai jai ni pini chethap ai lo. Oh, chem ta di. Arong nangpaklang nanglang di, nangtum aphan lang tum duk tahai. Oh, alam abangke mo lapu abangke, lapu nathu abangke hedi. Kevang atovar lo. Lapu nathu ke nangpaklang dam di ta choklo. Mo kedam ahut si nangpaklang ponpo, kedam ahut vlogs ta dopo. Labangke episode 1 lo. Mo next abangke episode 2. Part 2, part 1 pu ya he, bipon kok pon. De, labangke ne non ko patumi pen bang ta nangpaklang longle, mane, lason video mane longle, semar longle si, non abangke semar lo he, di. Lapu abang damdedetpo, lapu athak arong an, lapu athak arong an si nangpaklang chot. Alam abangke non nelitum ke, non neli kedo ke di. Ladak ke last arong lo. Mane, Tarapung, dak aron ni ro, dak last arong. Don tum laso hem langme tan yo lake. Di, ahem arai an kedamdelo he. He, kachechini avedet mati. La, la. Nalo nangli. Oh, oh, oh. Jo video sema. Oh, YouTube along aphan he. Oh, bye. Kareng. Kareng lo. Tour der na. Tour der na pu, phiri ta phiri. Pulong chili ya. Oh, first time de. Ya, pulong chili. De, bye bye. Gua, bye bye. Bye bye, bye bye. Empo. Paphulong chilo, ghura ta, olong chilo. Uyo, hidi view palang tha. Empo klang ko. Lalo ya. Milan do thibha pu nelitum arong ason lo. Puta. Ya. Dak ke asabo dang bihek lang. Mo pu kedamji nelitum hem chedamji atovar nathu ke hidi adang ke bik don atum. Adon mang chinghai jaya bonyo. Oh, so guys, Phirui Karchu, labang ke ini ke neli ik aung sar bon. Patumi apor si vardam chot. Vardam chot ha. Ke mane di lam ningje thek-o-e mati di. Kaningje mane kechokche kili damde ani nangji apon bom. Don atum nangpakeng pon bom. Neli la-an kaningje experience ya bela. Kethon dam patumi si, patumi dik si thon dam, patumi ba, patumi si vang rong lo, neli ta, mane di. Inutvet la ik ta vang hai he. Ke neliphan nangkanghong ma, nangphone de bin, ya lo. Hello da. Ini nangpaklang ponpo he. Paklang mane paklang ponpo lo dak arling do pasi, ni, video bang la si kangtolo next episode chohong lo. Mo hem chedam ho nangpaklang ponpo. De don to. Nang subscribe dun tha, nang share bidun tha. De. Bye bye.